An fear Déirce, bunithe ar a Gearrscéal Lucky Beggar le John D. Sheridan. Ba bhí stuama agus ba bhrónach amachchas amach é an fúpá a rinne a hórsa bil doris an lá faoi dhearú. Gearrscéal ar bhar Déirce ar nósach an fear a lomu. Bail le hirí ar bhain lia páp ar alla a thor ar an siomra sitse. Dí chéile. Níor hiig sé go bhfuil gá hinneáil fear Déirce an, agus is mór an Jeffar atá atre. An chéad sort, sin é an fear a héan amán grótha sa tráid fuablí ag fannacht ar hastaméirí. Má aon sé láthar mai, déanann sé go mai as na daoine ag dul thart, agus níl forthastas ar bé ag baint leis. Ach tá míhhaintáistí ag baint leis. Ar an ggéadal síos, caithfidh cuma trúbhéalach a bheith air. Uireann sé go mai dear tannaí go bhfuil cuma an ochra séir. Fear atá tiltneach selle a haithú ar a láimh agus a bhaineann a hótaide. Ní léon sothar an dear rábhar. Tá deacracht ag baint leis an sort seo Déirce. Aithníonn gach duine tú agus cad atá idir láha agat. Má bhuaileann tú le duine ó do thaobh tíre, ní féidir leat a bhuíú go bhfuil tú sa stáit seirbhís. Níl dainsear mar sin am den mhachach úsáil. Bhuaileann sé ar ghoras. Is mí duine a bhuaileann ar ghoras? Teachtere ó Amazon, an fear poist, an fear árthais agus a rille. Is bachach é an bachach úsáil, ach ní bhíonn sé ag lorg Déirce. Más gá, déirfí sé ó síseal, a little help. Níl sé ag trácht ar ghairch dó féin, ach tá sé ag coranúil leis go bhfuil tú féin ar an ngánthaid. Ach ní minic a bhíonn an dúil go seo air. Dí go ná chuireann sé fáilte rót leis na focail, Dag bara an lá é nó lá I rúnach den je ferramóí. Fágann sé fuad féin an sin é. Nuair a bhíonn sé ag tríal sráide nua, tá seansan go múla sé ar gach doras sa tre. Ach nuair a thocraíonn sé síos, clíonn sé lena bhain cliant féin. Más léirdó nach bhfuil a géirí go mbeidh leis sa cheantar sin, scríbann sé an riste é. Ní thurann sé am a múl le daoine suairtha. Tá sé de híor ag cur leis an riste agus ag bainste. Maidir len ármachach, an duine a bhí maslaithe leis an chórsa ag géirí an éar lumtha. Is duine an féin é. Tá sé beg le guile leham. Caitheann sé bearé a thurann crot íosachta air. Luascann é is ó geobalach ó thaobh go taobh agus é gaiire. Is duine geal gaireach ármach a galanta. Tá féin a caint aige. Go dóin ar nós astóir ó orchlan na manisteach. Is cyfyndam an chéad cuairt a thug sé oran. Bhí brat bog sneachta ar an talla, agus nuair dascail mé an doras ar sé. Tá mé ceapú go bhfuil sneachta sa spéir. Bhí mé caint le fearr, agus déir sé go bhfuil méadar de rá sneachta ar an móthir ó go óma. Thug mé capán téadó sa fórse, agus nuair a tháinig mé amach fa hinne an hapáin, sé dúirt sé, níos lú baine inis agus spúnóg eile siúcra. Ní íorann sé éon rud a riú, ach tá lí féin aige. Ní dótha go bhfuil píosa fiolas a hisnóir. No,
Táim cinnte nach bhfuil péra bróg agat nach bhfuil gá agat leo. Cheapá go bhfuil cua den lá atá thart nuair a bhí saol níos torthúla agat féin. Tuigeann tú anois an mí ghuail a bhí nuair a íorú an fearr lomú. Agus thug sé an freagara. Thosaí an éasóg ag luascú agus dúirt sé an bhfuil túram bí agat a thara an toras atá le taisteal agam rahíthe. Tamalaíonn ó hin a bhí campánach aige a thuairt. Thur sé ina dom í. Seo is í seo minion. Testíonn má hithe a thar an úildí, mar bé sé gabar im anad is atám sire beg faoin túa. Ní chreidim gur bí a inín í. Níl sí cosú leis ggóir bí. Ní éadú mar ag féasó go chasta jablach orthaí. Ní dóilam gur lócham í a churad. Má bhharúil féin gur bí a chorba, agus gur díl sé a chhlaachtas léhí. Feicimid amach an seo, ach braham nach bheicimid ar bhar dearcha uasal a ríis. Díl sé a chhlaachtas léhí agus scur sé le pócaí lána. Ar nóta, bhí an ceart agam, bhuail mé le cara le déanaí. Tá aithne aige argara an fearr dearcha. Seo ní nó túthal is anam dó. Thur sé faoi leas muide á airdia lena bhac agus cheannaigh sé tuigín dó féin. Tuigín beaglóte le feithe os a thóir amach agus gáardín sách mór ar cúl. Tharla gur thochraí an cóirla chundé an bóthar a leathnú, agus bhí deata dá gáardín uthu. Thóg siad le an aiche uí, agus ní raibh sé sásta ná le hásta. Rinne sé gearán, agus an dhearann na dála curú an cás ar adráin. Tháinig lá na cuairte, agus bhí seánín a láthair. Níor thur an ócáid asdó. Ba chama leis na hamhcáidí, na róbí, na bréagailt. Clíú ar sheánín os cór na cuairte, agus leor an taimhcáide leis. Tá mac agat. Tá sa seánín mac mór láidir, trocha bliain díos agus bród agam as. Deirtear leam go bhfuil sé ag gabar ar an ród nua. An bhfuil job táchtach aige. Tá buchas le dia. I bhríonn sé ar cheanda na hinneil New Hampshire, ol scáiteire a thugtar air. Táim cinnte mar sin go bhfuil pá ard aige. Dearann go bhfuil is aber díon í. Tuigim, tá sé déanú go mbeidh as, agus bheitha féin sásta go mbeidh leis an airgid breise ag teachtas teach, seachtain ar seachtain. Tá sa féin ag déanú go mbeidh as, a bhic ar sa seánín. An mhaca tú a riú, an puisin ag bathú an chat. Bhí an lá le seánín ó túthal.